Михаил Игнатьев Шупашкарта ҫӗкленекен мӑнаҫлӑ пӑр керменӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Ӑна хута ярассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпелен канашлу та ирттерчӗ. Строительство ӗҫӗсене паянлӑха кунта 90 процентлӑх пурнӑҫланӑ. Тӗп аренӑн тата тренировка тумалли аренӑн конструкцийӗсене вырнаҫтарнӑ. Автомашина лартмалли икӗ шайлӑ вырӑн туса пӗтернӗ. Электроснабжени, канализаци тата ӑшӑ паракан тытӑмсене хута янӑ. Халӗ спорт оборудование инвентарь вырнаҫтараҫҫӗ. Тата шалти ӗҫсене вӗҫлемелли юлнӑ. Территорие тирпейлемелле пулать. Михаил Игнатьев пӑр керменӗ спорта аталантарас ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунта ӗҫлекен подрядчик шанса панӑ объекта хута ярас тесе ытлашши хыпаланманни сисӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ правительствӑна тата Шупашкар администрацине пӑр керменне туса пӗтермешкӗн тивӗҫсем туса ирттермешкӗн хушрӗ. Паянлӑха ӑна ҫӗклемешкӗн 1 миллиард тенкӗ те 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫав шутран «Газпром» 250 миллион парса пулӑшнӑ.